Azul fell-awen. Azul akk ɣef wigad ad d-itebɛen la vidéo-agi, ad tt-walin akk. Nekkini d ameɣnas f tmurt taqbaylit. Tiɣri-inu ass-agi ad truḥ ar twaculin imeḥbas. Ad sen-iniɣ aql-aɣ s idis-nwen, u ad ḍelbeɣ di Leqbayel akken ma llan ad ilin ar yidis n tfamilin-agi, ɣer xaṭer ɛetbent s waṭas, surtout tiyemmatin, am wakken teẓram tiyemmatin n warrac n Leqbayel, ils sont très, très sensibles, surtout ɣef tarwin-nsen. Ass-agi, kul yiwen anida i yella di ccɣel-is, ass-agi i d ccreɛ, anda ara sɛeddin di lbaṭel 54 d ilemẓi n warrac n Larebɛa, wigad imu ḥekmen s lmut. Ḥekmen-asen s lmut, ur dniben, ur ukiren, ur sɛin d acu xedmen. Ḥekmen-asen s lmut, bɣan ad ten-ssimsen s wayen ur xdimen ara. Ilmeẓyen-agi di 54, lketṛa deg-sen d igad i ssneɣ, d igad i yi-d-bḍiɣ amennuɣ, i yi-d-wwiɣ abrid umennuɣ deg wasmi i lliɣ xeddmeɣ tasertit. Aṭas deg-sen i ssneɣ, ruḥen-d s axxam-iw, ruḥeɣ s axxam-nsen, u d igad i curkeɣ aṭas di tudert. Gar-asen Yusef Geddac. Yusef Geddac d ilemẓi, ɣelbeɣ-t di leɛmer, bṣeḥ mi ara yebda ad d-ihedder, ma d-yeqqim ar tama-w, ttwaliɣ-t am akken-nni d baba. Tellement il est sage et c'est quelqu'un vraiment, il est pacifiste. D win ixeddmen ccɣel-is, d win iḥemmlen taqbaylit, jamais yecceḍ, wala yesɛa des antécédents, surtout dans le cadre juridique. Fkiɣ-d amedya n Yusef, ula d wiyaḍ, d igad icuban Yusef, ssneɣ-ten akk, am Baxuc, am Sifax, am Mamu, tarbaɛt-nni irkelli, mačči d yiwen deg waṭas i ssneɣ, ad d-adreɣ ismawen-nsen. Nekkini ass-agi ad d-ssiwleɣ i Leqbayel. Di tazwara ad ilin solidaires avec leur famille. Tis snat, ilaq ad ẓren arrac-agi ɣef teqbaylit i fi nnuɣen, ur sɛin d acu xedmen i wakken ad ttwaḥebsen. Ilaq ad yili un rassemblement, ilaq ad tekksem lxuf a Leqbayel, ilaq ad d-beggnen belli taqbaylit d nnif d lḥerma, i wakken ad d-ffɣen warrac-agi si lmeḥna-agi i yellan. Ad d-siwleɣ i Leqbayel, swa d icennayen, neɣ d imesjernanen, neɣ d igad ixeddmen tasertit, neɣ d igad ikettben, d igad-nni d lɛib fell-awen ma tsusmem i tedyant-agi, lxaṭer amezruy ad ken-iḥaseb ula d kenwi. Kul yiwen ad d-tas teswiɛt-is. Ilaq-awen d kenwi ara d-izwiren, ad d-tessiwlem ula d kenwi, i wakken agdud aqbayli ad d-yeffeɣ, mačči i wakken ad yerreẓ neɣ ad yessexṣer, i wakken ad d-yini basta i lbaṭel i la iḍerrun ɣef tmurt n Leqbayel, warrac-agi ad d-ffɣen, mačči d asemḥ ad asen-semḥen, ad ten-id-ssufɣen, ur sɛin d acu xedmen. Ilaq yal yiwen, yal yiwet ad tekki deg unejmuɛ-agi neɣ di l'appel-agi, axaṭer tewweḍ tidi s iɣes, ma ur d-kkiren ara Leqbayel, igad yuznen ameslay, igad imi ara d-sellen lɣaci, ad ruḥen di lbaṭel, mačči d lḥeqq fell-aneɣ, u mačči d lḥeqq fell-awen. Tanemmirt-nwen. Imeḥbas-nneɣ d wid ittwacudden, ad d-nini akken d iwerǧin ad ken-nettu, ulawen-nneɣ yid-wen. I twaculin n myal yiwen yettwaḥebsen, yettwaḍelmen, yettwacudden, yettwanfan, yettwarɣan. Ad nili yid-wen am ass-a, am uzekka. Myal aqbayli yettrun, myal aqbayli yettrun di tsusmi, yegguma ad t-id-yali wawal. Ad d-nini akken ulawen-nneɣ yid-wen ur ken-tettu ara.